العلي العظيم العزيز الحكيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Kemudian selanjutnya lagi Nabi Daud. Nah, semalam ulun rencana hendak mengesahkan tentang Nabi Musa mulai awal sampai akhir. Nah, cuma berhubung santri hari Ahad lah, itu ada acara bakemah, ada acara camping ke bahasanya tah. Nah itu kan anak ulun bawakan di situ khusus hadiah ke santri nang hadir. Nah itu tah. Nah jadi untuk pengajian malam Jumat kita tarusakan aja pulang nabinya Nabi Daud. Nyaring kan sedikit. Nah jadi Nabi Daud itu nabi apa ngarannya jadi raja dan jadi nabi. Jadi nabi iya, jadi raja iya. Nang dahulu ada nang raja-raja aja, ada nang nabi-nabi aja. Adapun Nabi Daud itu jadi raja lawan jadi nabi. Tetapi sebelum Nabi Daud diangkat menjadi raja dan nabi, itu Nabi Daud itu gawian sidin adalah menggaduh kambing. Jadi menggaduh kambing aja kadeda lalu nang cagaran tebayang hendak jadi raja kadeda. Cuma ada satu peristiwanya nih kayak ini. Waktu itu nang jadi nabinya sebelum Nabi Daud timbul nih lah. Nang jadi nabinya adalah Nabi Samuel. Ngarannya telah Nabi Samuel. Adapun rajanya nang baik ngarannya Tolut atau Tolut nang baik telah. Nang jahat itu rajanya Raja Jalut. Jadi ada Tolut, ada Jalut. Bahanu pian terbalik-balik nih. Nang mana nang jahat, nang mana nang baik nih lah. Sama Habil lawan Qabil tahang bahanu terbalik-balik juga, nang mana nang dibunuh, nang mana nang membunuh. Tapi ada satu kaidah, bilanya awalannya Tolut, berarti itu baik tak? Kenapa? Karena itu ujar guru tuh toat tuh baik. Nah itu kayak itu aja cara apa ngarannya maiingatakan. Bilanya jahat Jalut toh. Kenapa? Karena huruf awalnya jim tuh apa? Ya jahat ya Allah. Nah kayak itu tuh. Jadi nyaman aja. Jadi ada Nabi Samuel, ada Raja Tolut, ada Raja Jalut. Nah, Raja Tolut nang baik, Raja Jalut nang jahat nang kada baik. Waktu itu Raja Tolut berarti baik kah jahat kah? Raja Tolut pengumuman. Ujar Raja Tolut, siapa nang kawa mengalahkan Jalut? Raja Jalut nih lah, siapa nang kawa mengalahkan Raja Jalut, aku kawinakan lawan anakku. Nah, ada gampangannya nih cagar menjadi minanto raja. Bahkan bukan sekadar aku kawinakan aja, aku bari pulang separuh kerajaan. Jadi kerajaanku nih jur Tolut kubariakan siapa nang kawa. Mendengar hendak kawin lawan anak raja, ngaran anak raja nih ya bungas dulu nyata-nyata. Istilah nang bini raja tuh mengidam serba ada. Hendak ini ada, hendak ini ada, hendak ini ada. Ya nang bungas tuh bisa anak tuh. Jadi alhasil banyak nang umpat mendaftar. Di antaranya Nabi Daud umpat juga mendaftar. Waktu itu masih menggaduh kambing. Nabi Daud ini ngaran menggaduh kambing, bisi senjata kadeda. Ada sebuting aja bisi napa ngarannya nih? Katekan. Apa bahasa Indonesianya tuh? Ketapel. Itu aja membawa. Padahal Jalut ini Nabi Daud halus masih anum pulang. Jalut ini pian ganal awak. Persenjataan itu hebat pulang. Nabi Daud membawa ketapel aja. Membawa ketekan. Lalu turun batunya gen kadida pulang sambil berjalan sambil mencari batu pulang ya kalah. Tapi sekalinya pian terdapat ada batu bu ucap nang batu nang sidin lewatnya tah
ana hajaru Ibrahim. Aku adalah batunya Nabi Ibrahim. Ambil aku, bawa aku, gunakan gasan membunuh Jalut. Ujar kayak itu batunya berucap. Jalan pulang Sidin sambil mendatangi Jalut tadi. Ada pulang nang berucap batu nomor 2. Ana hajaru Ishak. Aku adalah batunya Ishak. Bawa aku, gasan membunuh Jalut tadi. Jalan pulang nang terakhir terlewati batu nang ketiga. Ana hajaru Yakub. Aku adalah batunya Yakub. Bawa aku untuk membinasakan Jalut tadi. Ya, nah akhirnya apa? Berhadapan sini membawa 3 biji batu aja. Pemodal 3 aja. Cuma batu nih, batu nabi-nabi sebenarnya. Batu Nabi Ibrahim, batu Nabi Ishak, batu Nabi Yakub. Berhadapan lawan Jalut. Jalut ganal awak Nabi Daud halus. Ujar Jalut, siapa ikam? Pena halus-halus, pena wani-wani nih lah. Jadi ujar Nabi Daud, ulun hendak melawan pian. Baja Jalut, ikam kada level lawan aku. Nah itu tak ikam kada level lawan aku. Akhirnya ringkas cerita nih lah. Apa batu tadi digunakan Sidin mengetek si Jalut tadi ya, nang Jalut tuh mati tak kisahnya tak. Lalu Nabi Daud diangkat menjadi raja, batu diangkat menjadi nabi pulang. Asalnya nampak menggaduh kambing aja, jadi hidup ini kada nang tahunya. Hidup ini adalah misteri, ya malah misteri ilahi. Kada nang tahu-tahunya. Jadi hidup kita tuh jangan sampai berputus asa. Wah ini barangkali miskin, kenanya napa? Sugih, itu tah. Jadi ada orang tuh miskin jadi sugih. Ada sugih jadi miskin. Ada miskin tetap miskin. Iyalah, ada juga nang kayak itu adalah umuran miskin ada juga belum. Nah itu tak kayak santri itu pian. Di kelas tak belajar kena tak guring-guring ya. Sakalinya mau beli kampung mohot bah Sidin. Nah yalah ada keumbangan. Misteri ngarannya tah. Umpah datang 3 tahun 4 tahun tamat pondok membawa bini 2 ikung pulang. Katulahan lawan peguruan ya malah. Nah itu tah. Pena tak guring-guring aja, maka pena tak liur aja ya lah. Harus sakalinya hidup tuh misteri. Ya lah. Banyak tuh kawanan nangka itu tuh. Padahal orangnya bilang kada tapi pintar kada, cuma ada diisi majelis, kawa mohotbah, membaca menakib, ya lah kayak itu tuh. Nah kemudian ulang tuh Nabi Daud adalah. Jadi nang kita ambil daripada kisah Nabi Daud, napa hidup kita jangan berputus asa. Kenapa? Yang kita kada tahu karena di kemudian harinya dah. Kemudian setelah Nabi Daud Sulaiman, ialah Nabi Sulaiman. Jadi Sulaiman bin Daud. Jadi Nabi Daud ini bisa anak 19 ikung. Banyak nih lah. Kenapa yuk jadi Sidin bisa anak banyak? Apa jawabannya? Karena bisi bini banyak kan kayak itu tuh lah. Pabriknya banyak. Ya nang napa anaknya banyak juga lah. Ternyata pian di antara anak Nabi Daud nang 19 ikung nih, nang menjadi nabi, nang menjadi raja, nang mewarisi Nabi Daud, yaitu adalah Nabi Sulaiman. Di antara nang 19 toh, nang mewarisi jadi raja, jadi nabi itu Nabi Sulaiman aja. Makanya di dalam Quran tuh apa aja? Wa warisa Sulaimanu Dauda. Mewarisi oleh Nabi Sulaiman akan Nabi Daud. Artinya Nabi Daud jadi raja, Nabi Sulaiman jadi raja juga. Jadi kerajaan Nabi Sulaiman itu warisan daripada Nabi Daud. Nabinya Nabi Sulaiman itu warisan daripada Nabi Daud. Lalu timbul pertanyaan, ini kada mungkin pian terpilih di antara orang ke-19 nih lah, lalu terpilih satu nang jadi nabi, lalu jadi raja pulang sekaligus 2. Itu kada mungkin tanpa ada sebab, pasti ada sebab. Sekalinya napa? Mama daripada Nabi Sulaiman itu orangnya itu ahli puasa dan ahli bangun malam. Jadi siang berpuasa, malam bangun malam. Itu gawiannya tak, sehingga beda daripada bini-bini nang lain. Jadi bini-bini nang lain tuh biasa-biasa aja, makanya anaknya pun biasa-biasa aja juga pulang. Adapun apa ngarannya mamanya Nabi Sulaiman, bininya Nabi Daud, itu mama Sidin tuh min ahli siam, orangnya ketujuh puasa. Iya barangkali puasa Daud bisa tuh ya kalah.
kan ada puasa Daud tuh, napa sehari puasa sehari kada, sehari puasa sehari kada, itu kan puasa Daud ngarannya tuh. Nah itu barangkali tuh amalan daripada mama Nabi Sulaiman. Dan orangnya pulang malam ibadah lawan Tuhan. Nah kada gampangan nangka inilah. Untung bisi bini nangka ini napa anak kena jadi wali. Yalah anak jadi wali. Ar-radha yughayyiru tiba. Bermula air susu itu kawam merubah tabiat. Nah itu bilanya nang menyusuinya itu orang na ahli ibadah, insya Allah anak nang menyusui itu ahli ibadah. Bila nang menyusui itu orangnya ahli maksiat, ada penyembahyang, maka anaknya pun kena kayak itu juga. Ar-radha yughayyiru tiba. Nah itu nah, mudahan nih santriwati kita nih lah, artinya orangnya ahli puasa, ahli bangun malam, ya Allah. Nah itu jadi lahir karena daripada rahimnya itu anak nang hebat juga ulang. Nah itu jadi untung jadi lakinya. Ya Allah itu tah. Di kelas pian tanah pahal anu ditakoni ibu guru ada babinian. Siapa ngaran babiniannya? Susi. Iyalah. Jadi ujian nang ibu Susi jalah. Ikam tuhannya jadi napa kena hendak jadi napa? Jadi ujar si Susi ulun tuhannya kena hendak jadi doktor. Hendak berisi rumah tingkat 2, hendak berisi motor Alphard, hendak jadi pengusaha, hendak jadi apa lagi? Banyak berisi kebun. Takoni paloi pulang ikam pang paloi hendak jadi napa bila Tuhan ujar paloi uko hendak jadi lakinya Susi. Ya Allah. Itu lagi kadang ada lagi begawi ya Allah itu kadang ada lagi begawi. Nah itu hendak jadi lakinya Susi aja sudah ya Allah. Ranai. Nah, tetapi Nabi Sulaiman ini pulang lah ketujuh benar mengoleksi kuda. Kisah kuda-kuda terus nih lah. Jadi Nabi Sulaiman tuh sini ketujuh benar mengoleksi kuda tuh ngaran hobi. Orang hobi mau unjun ya nang tantaran tuh koleksinya ya Allah. Nah itu orang ketujuh lawan Honda ya nang Honda macam-macam tuh nang di koleksinya. Hobi bakal layangan ya nang kalayangan di koleksinya tak. Hobi logo nang di koleksinya pulang macam-macam. Ada sini hobi kenapa? Hobi mengoleksi kuda. Sampai kuda sidin itu di kitab sampai 10.000 kuda. Ada nang sampai 20.000 kuda nang memadahkan kasidin itu bisi kuda kebanyakan kada nang saikong 2 ikong 10.000 kudanya. Di antara nang 10.000 tadi atau ada satu riwayat 20.000 tadi sekalinya pian sampai ada kuda itu datang dari laut dan baalar. Jadi ada kuda nang baalar. Jadi nang di kemos tuh sebenarnya ada kuda, ada kalau ada tuh kemos, kisah mustahil. Ada kalau telah ada kuda nang baalar, nah pengarangnya film napa ham kadang lagi ulun nih. Ayo barang aja sudah nih itu tah ya Allah. Itu tah barang aja ham ada kalau kuda nang baalar itu sebenarnya Nabi Sulaiman bisi kuda nang baalar. Ada gampangan baalar kuda terabang mulai laut. Itu pernah kisahnya pian kisah Siti Aisyah adalah Nabi pernah memaraki Siti Aisyah. Lalu dan Siti Aisyah ini bisi boneka. Nanya bagus binian tuh bilanya waktu halus mainannya boneka. Kenapa? Karenanya gasan apa jar menggadu anak sebagai pelajaran ketika tuha inya karena nyaman menggadu anak sebagaimana inya menggaduh napa boneka karena inya tuha belakinya menggadu anak karena itu bagus nang itu tuh sesuai tuh mainan babinian tuh boneka jangan belogo ya binian menelakian kada jadi masalah ditukarakan oleh kuitannya napa ngarannya bemasakan kah. Nah tuh bagus tuh main masak-masakan ditukarakan kenapa? Karena nyaman karena tuhanya inya napa memasakkan lawan laki kan kayak itu tah. Itu kayak itu. Sama lelakian adalah napa biasanya mainan lelakian motoran. Karena laki ini menyupir kenanya kan kayak itu tah begawinya karena tah. Ada nang tukarakan motor krok ya Allah. Nah itu jadi cagar jadi bos batu bara atau kena tah. Ya Allah itu tah. Ada nang ditukarkan kuitannya unjun iwak nah jadi peunjunan lah ya Allah. Itu adalah macam-macam. Jadi supaya inya ketika dewasanya kan apa? Kawa begawi, bisa begawi kan kayak itu. Adapun babinian tadi boneka masak-masakan, apa lagi? Biasanya mainan binian waktu halus nih. Berbian ya kan kayak itu telah. Itu bagus lah kayak itu aja Siti Aisyah pun bisa boneka juga. Lalu ujar Nabi apa itu?
Lalu ujar Siti Aisyah, banati. Banati itu asalnya maknanya itu anak perempuanku sebenarnya tah. Cuma ujar guru tuh banati itu boneka. Jadi boneka tuh kayak anak bebinian. Apalagi ada pian ini boneka nang bila dicabut apa ngarannya susunya kah? Menangisnya ada tah. Itu tah, pasangi pulang. Ya Allah. Udah serada nang kayak itu tuh. Bujuran dasar ada anak ulun ada bisnis ya Allah. Sampai ke boneka tuh harap bener ya Allah. Ada nangga itu tuh. Jadi model kayak bisa membisai anak kena. Jadi ujar Nabi, boneka apa nih tuh? Ujar Nabi, boneka apa nih tuh? Ujar Siti Aisyah, boneka kuda. Nah itu boneka kuda. Lalu ujar Nabi nih lah, ujar Nabi tuh. Kenapa jadi baalar kudanya? Nah jadi Siti Aisyah bisi boneka kuda nang baalar. Kenapa jadi baalar kudanya nah? Ujar Siti Aisyah, pian kada ingatkah kisah Nabi Ibrahim, Nabi apa tadi? Nabi Sulaiman bisi kuda nang baalar. Ya nang Rasulullah tertawa tak melihat kecerdasan daripada Siti Aisyah. Jadi Siti Aisyah tuh orangnya pintar, cocok aja bang jadi bini Nabi. Kenapa jadi dipilih jadi bini Nabi? Oh, karena supaya kena kawam meriwayatkan hafal hadis-hadisnya Rasulullah. Bahkan termasuk Siti Aisyah tuh banyak meriwayatkan hadis Rasulullah. Kawam menyimpan di dalam otak tuh hadis Rasulullah, berarti orangnya tuh pintar tak? Cocok aja jadi terpilih jadi bini Nabi tak? Nah itu berapa ribu hadis nang diriwayatkan Sidin. Nah cocok munang kada pahapalan kayak mana meriwayatkan hadis ya Allah. Jadi cocok Siti Aisyah tuh orangnya luar biasa jenius. Sidin bergelar dengan Humairah. Yalah kemerah-merahan. Karena orangnya putih, bilanya tersenyum timbul nih habang muha, kayak itu telah habang muha Sidin. Kemerah-merahan ngarannya lain orangnya hirang. Bila tertawan apa? Kebiru-biruan ya Allah. Nah kemudian mulang apa lagi? Ngarang banyak bisi kuda. Lalu ada satu kejadian Sidin tuh keasikan pian bekuda. Ada nang memadahkan waktu perang, keasikan adalah kada ingat sembahyang asar. Nah itu terkesannya kada ingat sembahyang asar. Jadi berhubung kada ingat sembahyang asar, ada satu riwayat kuda tadi disembelih Sidin. Kenapa? Karena gara-gara kuda ini nang meolah aku kada ingat sembahyang asar. Bahkan ada sahabat Nabi kan di dalam Is'abu Talib I'anatu Talibin lah. Itu diceritakan kisah sembahyang berjamaah ada di antara ulama, kalau kada salah ulama atau sahabat lu kada ingat lagi nah. Tertinggal sembahyang berjamaah gara-gara mau urus kebun, harok kebunnya Sidin bariakan. Nah itu tuh. Jadi di sini kebun ini kubariakan gasan agama, gasan umat. Jadi hasilnya tuh aku kada lagi mau ambil, kenapa? Ambil gasan agama aja lagi. Kenapa? Gara-gara kebun ini, bang aku nang akhirnya tertinggal sembahyang berjamaah. Nah, orang bahari kayak itu tuh pian. Gara-gara napa? Gara-gara kebun aro dibariakan kebunnya. Kayak itu juga tadi Nabi Sulaiman gara-gara kuda tadi ya nang dibariakan kudanya. Ada satu riwayat dibariakan, ada satu riwayat disembelih. Kenapa? Ini gara-gara kuda ini seorang kada ingat lawan Tuhan, kada ingat sembahyang asar. Tapi gara-gara nangka itu lalu Allah Ta'ala gantikan Sidin dengan angin. Ya mulai itu Nabi Sulaiman kawa memerintahkan angin. Apa hikmah daripada kisah? Apa hikmahnya? Udah baalar. Itukah hikmahnya? Ya Allah lain. Hikmahnya adalah apabila kita meninggalkan sesuatu karena Allah, maka Allah Ta'ala gantikan yang lebih bagus daripada sesuatu itu kan. Kita meninggalkan sesuatu karena Allah. Ini sesuatu yang haram nih lah kita tinggalkan. Kenapa? Karena Allah. Kenapa aja? Ikam kada apa ngarannya kada diskotik ya Allah. Kenapa ikam kada diskotik? Aku takutan lawan Tuhan. Nah berartinya meninggalkan karena Allah ngarannya ada juga. Kenapa ikam kada diskotik jar? Aku kada berduit jar. Nah ada juga nang kayak itu berarti kada karena Allah ngarannya. Jadinya kada diskotik tuh biasa kitanya kada bermaksiat lawan Tuhan. Kada berpahala meninggalkannya itu kenapa? Karena kada berduit. Jadi bilanya meninggalkan karena Allah, nah disitulah berpahala. Jadi bila kita meninggalkan sesuatu karena Allah, Allah ganti dengan yang lebih bagus, saudara. Kenanakan nih. Kenapa kamu jadi kada berpacaran, ya? Kada berpacaran dah.
Aku takutan lawan Tuhan. Kalau pena aku memandang babinian itu haro aku zinah mata. Kalau pena aku menjapai tangannya haro aku kena jinah tangan kena. Aku takutan lawan Tuhan. Nah, ini ngarannya meninggalkan sesuatu karena Allah. Karena Allahnya ada juga kenapa kang ada pacaran, apa mau kada hendaknya londa aja ya Allah. Nah, ini cocok ya kada pacaran kenapa kada payu juga. Nah, ini bukan karena Allah, ngarannya memang kada payu. Ada ini kenapa? Padahal orangnya bawa bungas. Kemudian orangnya pintar pulang. Kemudian orangnya ada bisi Honda nang genal itu pulang ya Allah. Fasilitas tuh lengkap. Cuma kenapa jadi ditinggalkannya takutan lawan Tuhan. Kalau pena dapat ajab, kalau pena dapat siksa Tuhan, itu kena Allah Ta'ala gantikan yang lebih bagus daripada itu kena. Nah kita putusan aja sudah, nah aku kada hendak lagi berpacaran. Kenapa aja babiniannya ya Allah. Nah itu tah pian tuh meninggalkan di saat ulun sayang-sayangnya lawan pian. Oh iya ya. Itu tah kada aku nih takutan lawan Tuhan. Cuma mun ada jodoh kita karena kita tak kumpul aja di pelaminan. Ya Allah, aku takutan lawan Tuhan. Insyaallah karena lebih bagus gantinya kena. Nah itu kalau lebih bagus gantinya. Bahkan ujar guru nih, antah itu riset salah, antah apa ngarannya kenyataan, wallahu alam. Cuma ujar guru bilanya orang tuh waktu anom pacaran aja gawian, lalakian tah pacaran aja gawian. Insyaallah karena bininya kata ibu mas. Sama tuh babinian tuh pacaran aja gawian. Insyaallah lalakiannya karena kayak bangkong muha. Ya Allah. Nah itu mah. Bangkung muhalalagiannya kenapa? Ya tadi nya model ngaran pacaran tuh mencari sesuatu nang bungas karena nafsu tadi ya kalah muyak barangkali nang bungas ya nang bebarang-barang aja lagi asal dapat jajar muyak ya kalah muyak dan pulang ujar guru tan apa 75% orang berpacaran tuh kada tak kawin lawan pacarannya. Nah itu ada ini hanya masuk sekolah sudah pacaran. Ya Allah, padahal 10 tahun lagi sekolah. Ya Allah. Nah itu maka bahasa sambatan nang papi mami pulang ya Allah. Itu bila putus berpacaran tuh jadi janda ya Allah. papi mami kada gampangan nyambat abahnya mintuha ya Allah. Betulisan di HP mintuhanda aja ya Allah. Kada gampangan. Asik jiwa. Nah sudah. Sama gawian dalam bila kita tinggalkan karena Allah gawian ini kada bagus atau sistem gawian ini kada bagus lalu kita tinggalkan karena Allah insya Allah Allah Ta'ala ganti karena yang lebih bagus pulang tuh banyak tapi yang testimoni nang kayak itu nang padahal gawiannya ini kada bagus orangnya sukses sugih karena gawian ini tapi gawian ini kada bagus ditinggalkannya haro dapat gawian nang halal nang bagus bahkan lebih sukses pulangnya. Memang dasar itu sudah kaidahnya apabila kita meninggalkan sesuatu karena Allah ganti nang lebih baik nang lebih bagus kenata. Sudah pelajarannya nih lah daripada nabi nang kita kisahkan. Kemudian selanjutnya lagi Nabi Yunus alaihi salam. Ini terkenal dengan iwakah ikan nun atau bisa juga dengan disebut Nabi Yunus sahibul hut tuh aja kita kawannya iwak biasanya kayak itu atau junun ikannya tuh ngarannya ikan nun ikannya tuh ikan nun tuh model kayak ikan paus atau ikan nun ngarannya telah. Kenapa jadi sawat nih Nabi Yunus alaihi salam ditaguk ikan nun atau iwak nun? Iwak ikan ngalah ikan nun lah. Ada juga iwak ikan mas jangan sama tuh iwak ikan mas ya Allah. Aku aja ada foto di mana di Gunung Jabal Uhud. Nah, padahal gunung tuh ya Jabal juga ya Allah, gunung tuh ya Jabal juga. Malam Lailatul Qadar, pada malam tuh ya Lailah ya, Lailah tuh malam maknanya ya malam Lailatul Qadar aja. Tak ulang-ulang ya lah. Jadi sidin tuh berdakwah biasanya. Kenapa jadi dimakan ikan nun bah? Sidin dakwah. Waktu berdakwah, sidin tuh dihinakan orang. Masyarakat sidin tuh kada maasi bahkan menyambatinya memang sudah nangka itu teh. Likulli qaumin hadin. Bagi tiap-tiap kaum itu ada nang memberi petunjuk. Di kampung ini ada tuan gurunya, di kampung ini ada tuan gurunya. Tapi walikullik hadin Abu Jahlin.
Ulun ulang, likulli qaumin had, bagi tiap-tiap kaum itu ada yang memberi petunjuk, menyampaikan agama Tuhan di kampung mana aja ada. Tetapi walikulli hadin Abu Jahlin, bagi tiap-tiap nang pendakwah, bagi tiap-tiap orang nang berdakwah, bagi tiap-tiap guru itu ada Abu Jahalnya nang mahaur-haur. Kayak itu tadi zaman Rasulullah ada Abu Jahal, Abu Lahab kan kayak itu. Di zaman Nabi Musa ada Fir'aunnya. Di zaman Nabi Daud siapa tadi raja nang tadi Jalut kah? Yalah. Di zaman Nabi Ibrahim siapa? Siapa Nabi Ibrahim? Namrud ya Allah. Masing-masing lah. Sudah kita kisahkan semalam tuh nabi ini ada seberataan nang memusuhi. Kayak itu Pang. Jadi termasuk nih Nabi Yunus sidin dakwah sakalnya ada nang memusuhi sidin. Ngaran hati ini kada tahan lagi kan dihinakan orang barangkali sampai main fisik barangkali lalu sidin meninggalkan kampung. Ngaran kampungnya adalah kampung Ninawa. Ngaran kampungnya adalah kampung Ninawa. Itu satu kampung di daerah Irak. Ya nah akhirnya apa? Padahal Allah Ta'ala kada menyuruh. Padahal Allah Ta'ala kada menyuruh sidin keluar daripada kampung Ninawa. Belum ada suruhan lagi. Beda dengan Rasulullah. Rasulullah hijrah itu memang perintah daripada Allah. Allah meninggalkan dari kota Makkah ke kota Madinah memang ada perintah daripada Allah. Apa jar? Apa ida udina suhila kan gitu. Ida udina ujar guru tah. Ida udina suhila aja sidin. Apabila diizinakan insyaallah dimudahkan. Jadi apa-apa bapadah lawan guru kenapa? Ada izin guru insyaallah mudah. Bilanya kadeda izin guru ya nang penang ngalih benar. Ida udina suhila. Kayak itu juga bilanya diizinakan Tuhan mudah. Tapi bila kada diizinakan Tuhan ya nang kada mudah. Jadi sidin ini keluar tanpa izin daripada Allah. Allah kada menyuruh. Nah itu tah. Ya nah akhirnya turun bala di kampung situ. Kenapa sidin kada lagi Bang? Nah ini pentingnya kita nih lah, artinya bersyukur dengan ada orang soleh. Haitsu hallu halatil barokah. Di mana tempat ada orang soleh di situ turun berkah. Jadi di mana tempat ada orang soleh, ada habaibnya, ada dzurriyyat Rasulullah. Nah di situ kena turun berkah. Bilanya berpisah, artinya apa? Nabinya kadeda lagi itu kota Mekah tuh kan ketika ditinggalkan Rasulullah itu kota Mekah itu asalnya nang subur menjadi tandus. Bahkan kota Madinah nang sarangnya penyakit di kota Madinah tuh dulu sarangnya penyakit, bahkan penyakit apa aja ada di kota Madinah. Tapi setelah Rasulullah datang ke kota Madinah maka gubaru Madinah syifaun min kulli da. Debunya kota Madinah itu adalah menjadi obat daripada tiap-tiap penyakit. Debunya tak. Jadi ada umroh, inilah umroh. Mudahan kita umrohan seberataan ya. Jadi umroh sekalinya melewati ada satu tanah nang apa ngarannya nih nang bekandang penuh dengan CCTV. Nah itu penuh dengan CCTV diawasi bujur-bujur. Lalu ujar nang tukang bawa, nah nang di sebelah kita ini nang di sebelah kita ini ada kalau itu tanah nang bakandang, nah ada CCTV-nya itu sekalinya tanah nang bakas diludahi oleh Rasulullah. Itu siapa nang meminum tanah itu dicampur ke banyu barangkali itu syifa min kulli da, menjadi obat daripada tiap-tiap penyakit. Cuma ngaran orang lain kada ketujuh ambil berkah tadi ya nang di kandangnya kemudian CCTV-nya luar biasa pulang diawasinya bujur-bujur. Kenapa? Karena mau kada diawasi bisa habis tanah itu sok bubuan gitu lalu mahangkut aja tuh ya kalau nah itu gesan berjual di Banjar ya itu tuh lalu jadi pengobatan aja diawasinya bujur-bujur nah, ada asalnya kota Madinah itu pian sarangnya penyakit, sarangnya penjahat. Cuma ketika Rasulullah datang ke situ ada orang solihnya, bahkan bukan sekadar orang solih aja, aslahus solihin, pemimpin orang solih. Ya nang gubaru Madinah syifa min kulli da. Debunya kota Madinah syifa menjadi pengobat daripada segala penyakit. Nah, bilanya kadeda lagi, ya nang turun bala kan ada. Sama murid sama wamin fitnatil murid bi mufaraqati syekh. Jadi fitnatul murid bi mufaraqati syekh.
fitnahnya murid itu apabila berpisah lawan guru. Dapat fitnah salama kakak kasih to kamari lawan guru, insya Allah kada mau melain-lain gawian. Iyalah santri umpat lawan ulun bermotor nih penerbangan nih lah, insya Allah mata kada ke kiri kada ke kanan melihati warung-warung napa-napa kah nang dilihatin ya lah. Itu kenapa nah sambil melihati di kaca spion ya Allah. Tetapi amun bermotor sorangan ya nang ada warung di kiri ke kirian mata seberataan ya lah. Itu ada di kanan ke kananan seberataan macam-macam tuh bang. Kenapa tak pisah lawan guru? Waktu di pondok sembahyang tahajud tagawi, sembahyang duha tagawi, rotib maratib tagawi. Coba kan boleh kampung ya Allah, jangankan sembahyang tahajud, sembahyang subuh gin melayau. Itulah fitnatul murid bimufaraqati syekh. Fitnahnya murid dengan berpisah lawan guru. Napa lagi gurunya meninggal? Ya, napa jar? Wala taftinna ba'dahu. Jangan engkau fitnah ya Allah akan kami ba'dahu sesudah meninggalnya orang yang ini. Nah, ya banyak setelah meninggal orang ini anak jadi fitnah. Kenapa? Berebut warisan. Bakalahi antara dang sanak nang tuha lawan dang sanak nang anum nelah, gara-gara meninggal abahnya lalu bakalahi fitnah ngarannya. Atau guru meninggal ya lah, gara-gara guru meninggal lalu murid kada beramal lagi, membaca ratib kada lagi, membaca hijab kada lagi, berarti kan fitnah ngarannya. Wala taftinna ba'dahu. Ya nompian apa awan tuh hirang, hendak turun sudah bala, hendak turun bala, untung sampat bataubat. Nah ini pengulang, untung sampat bertobat masyarakat Ninawa nih, lalu buka kepada murid Nabi Yunus alaihissalam. Artinya apa? Ujar nang bobohan masyarakat Ninawa, pian kan murid Nabi Yunus, Nabi Yunusnya sudah buka, sudah melarikan diri kada tahan. Nah tapi kami ini hendak bertobat, kami ini hendak berislam. Ya nang akhirnya umbah bertobat, berislam, lalu kada turun bala. Nah jadi waktu bertobat, waktu berislam itu ada nang dibaca menghalangi turunnya bala adalah diantara nang dibaca sidin di dalam kitab ya hayyu hina la hayya. Itu bacaannya ya hayyu hina la hayya, ya hayyu muhyil mauta, ya hayyu la ilaha illa anta. Itu bacanya ya hayyu hina la hayya. Wahai orang nang hidup ketika tidak ada orang nang hidup. Ya hayyu muhyil mauta. Wahai orang nang hidup, nang menghidupkan akan orang nang mati. Ya hayyu la ilaha illa anta. Wahai orang nang hidup, la ilaha illa anta, tidak ada Tuhan kecuali engkau wahai Allah. Membaca doa itu ya nang bala kada jadi turun, padahal biar napa angin ribut, kemudian pulang awan hirang kadap hendak turun bala musibah sudah, tetapi karena bertobat Allah taala tahan bala musibah tadi. Nah itu untung bertobat. Nah kemudian Nabi Yunus tadi, kita kembali kepada Nabi Yunus pulang. Jadi sidin tuh melarikan diri pakai kapal, melarikan dirinya pakai kapal. Ninawa itu jar syati'ud dajlah, pinggir sungai, pinggir laut. Ninawa itu satu kampung di pinggir laut. Jadi barang aja Nabi Yunus kemana kah aku, kemana angin membawa bahasanya nih lah. Yang penting aku pindah daripada kampung sini. Kenapa? Karena kampung sini luar biasa menyakitinya. Ya terkadang bila sudah kadeda lagi hanya merasa enggak itu tah. Ya tadi mun masih ada kuitan lagi kada merasa nikmat kuitan. Cuma mun sudah kadeda lagi kuitan hanya merasa. Ini kayak pondokan nih lah, amun masih belajar kada merasa lagi nikmatnya belajar. Coba ujar kuitan ikam ampih lah belajar lah. Aku kada berduit lagi, kada kau lagi mau ongkosi. Ya nang napa? Namanya sal hanya tahu male nyamannya waktu belajaran. Hanya bilanya sudah kehilangan hanya merasa akannya dasar kayak itu. Nah itu kan. Laki ya Allah, kada merasakan nikmatnya bini. Umbah bini kadeda hanya merasa tuh nikmat dialah, nikmatnya bini tah kenapa baju kada betetapas lagi. Alah nang tukang masakan kadeda, itu bini ke rumah min Tuhan yalah seminggu ya Allah. Nah iya nang baju kada betetapas, iwak kada besanga. Nya mbah sudah kehilangan itu hanya tahu nikmatnya sehat nih. Apabila kita tahu nikmatnya sehat, yaitu bilanya datang garing. Selama kita sehat, kita kada merasakan nikmat sehat. Nah kita nih sehat mana ini lah, itu kita kada merasakan nikmat sehat. Tapi merasakan nikmat sehat bilanya garing.
hanyar tuh merasakan nikmat sehat. Nah itu tuh. Ya nah akhirnya sidin bakapal ada satu riwayat angin kadida. Nya dahulu tuh kan kapal tuh kada pakai mesin. Jadi kemana angin membawa kayak itu tah. Kebetulan angin kadeda kada kau berjalan kapal. Ujar ampun kapal. Ini bilanya angin kadeda ini biasanya pengalaman kami itu gara-gara ada orang nang melarikan diri. Itu tah gara-gara ada orang nang melarikan diri. Jadi kita harus siapa nah di sini nang melarikan diri nah, nyaman kita buang ke laut. Jadi nyaman nang lain kau berjalan. Jadi lebih baik membuang satu orang daripada seberataan terdampar di laut. Itu ada satu riwayat nang itu. Ada satu riwayat kasanya kapal nang dibuat di sini itu karam, hendak karam. Jadi barang-barang tuh dibuang itu seberataan supaya jangan karam. Tinggal manusianya aja lagi. Sekalinya manusianya pun masih hendak karam juga. Ya na ujar anu kapal nih, na ujar nang ampun kapal. Ini satu-satunya harus ada nang dibuang supaya kapal nih jangan karam. Harus ada nang dibuang. Nyata ya sebenarnya nggak ada hakon dibuang. Tetapi caranya itu dengan beundi. Beundi. Jadi dimasukkan ngaran seberatan. Kenapa siapa nang gugur itu nang dibuang itu pasti seberatan tuh mengharap mudahan aku jangan gugur ya kan kayak gitu. Lain orang baarisannya kalau mudahan aku nang gugur aja. Nah, itu nang baarisan dah. Ada ini siapa nang gugur itu nang dibuang. Sekalinya gugur ngaran Nabi Yunus. Ujar orang nang di kapal anu kita asai. Ini Nabi, ini orang soleh. Masa kita buang lah? Kita asai pulang pakuncang. Sekalinya keluar pulang Nabi Yunus. 2 kali sudah. Sekali lagi nah kita asai pulang bahasa. Sakanya pas nang ketiga kalinya pian keluar pulang Nabi Yunus. Ujian Nabi Yunus ayo aku enang dibuang nah. Ya nah akhirnya dibuang. Waktu sidin ditimbai ke laut, Allah taala ilhamkan kepada ikan nun, ikan taguk Nabi Nuh apa Nabi Yunus, tapi jangan dikunyah. Namun dikunyah hancur. Yalah, jadi sekedar taguk aja tah. Waktu malam pulang pian, di kegelapan malam pulang. Jadi membuangnya tuh waktu malam, kemudian pulang. Jadi nomor 1 kegelapan malam di laut pian malam gak ada kegembangan. Waktu malam ditagok ikan nun pulang di dalam parut tuh kan kadep nih kegelapan malam, kegelapan parut iwak. Kemudian nomor 3 pulang kegelapan laut, di bawah laut tuh gelap. Yang ada lampu bang dalam situ ya kalau gelap. Jadi 3 kegelapan. Ada kegampangan Nabi Yunus. Tetapi ketika berada di dalam parut iwak, Nabi Yunus tadi membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Itu bujur-bujur nyambat subhanaka inni kuntu, jangan kuntul. Yalah minadh dhalimin. Subhanaka inni kuntul minaj jalimin. Jangan jalimin. Beda tuh dha lawan ja. Yalah. Ini membaca Quran jalika jaja ujjalimin. Yalah. Jim seberataan itu. Nah jadi la ilaha illa anta, tidak ada Tuhan kecuali pian Tuhane. Subhanaka inni maha suci pian, inni kuntu minadh dhalimin. Ulun termasuk orang nang zalim. Ujar ulama, apa zalimnya? Ulun termasuk orang nang zalim. Napa? Keluar kada bepadah. Keluar tanpa izin, kada apa ngarannya, kada diizini Tuhan, kada disuruh Tuhan, lalu keluar. Lalu sidin merasa aku termasuk orang nang zalim. Nah subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ujar Imam Hasanul Basri, seandainya Nabi Yunus kada berucap kalimah itu sampai hari kiamat kada tak keluar daripada parut iwak. Cuma karena sidin mau ucap la ilaha illa anta, tasbih Nabi Yunus kalau dah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, maka tak keluar daripada parut iwak. Nah kayak itu tuh aja. Kenapa? Bila kita ada bisi permasalahan, nah kita baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Karena barangkali permasalahan kita ini datang karena kita zalim, Bang. Barangkali permasalahan kita datang karena kita banyak maksiat lawan Tuhan. Barangkali permasalahan kita datang karena kita banyak dosa lawan Tuhan. Jadi kita baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, sebagaimana Allah taala lepaskan Nabi Yunus dari 3 kegelapan, maka apa ngarannya
insya Allah Allah Ta'ala keluarkan juga sebagaimana Allah mengeluarkan Nabi Yunus, Allah keluarkan kita daripada permasalahan tadi. Atau bebinian nang hendak melahirkan ya Allah napa baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Nah ini bacaan dari ulama nih lah tasbih Nabi Yunus lah. Kenapa? Sebagaimana keluar Nabi Yunus daripada parut iwak membaca la ilaha illa anta tapaulan hati napa mudah-mudahan nih anak keluar juga daripada parut kuitannya karena membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Itu bacaan nang bujur. Ada nih bacaan sangkaling ya Allah. Apa lobang bulu-bulu ya napa-napakah ya Allah tahalang tapaling 7 lobang nang bebulu jamu. Ya Allah macam-macam pantun nih. Cuma mbahnya itu la ilaha dengan berkat la ilaha illallah ya ada juga nang kayak itu bacaan. Ada juga bilanya hendak kelungsur beranak jar bacakan nun wal qalami wa ma yasturun. Jadi turun anaknya misalnya kan gitu tuh. Ada juga nang kayak itu cuma tuh kan ada sanatnya Bang lah. Ada orang tua berucap nang kayak itu supaya mudah melahirkan jar sambil picik parut bini. Nah, nun wal qalami wa ma yasturun. Malah artinya turunakan anaknya kan ada juga nang kayak itu kan. Ada tuh bacaan Muunjun apa nih ada lu dipadahakan juga bacaan Muunjun lagi. Nah, kadang lagi nih lah. Kadang lagi ada bacaan Muunjun cuma tuh kada sanatnya juga sebenarnya. Kekuatan hati aja keyakinan aja barangkali tuh. Nah, sudah. Jadi mengaku tadi setelah mengaku ya Allah Taala keluarkan Nabi Adam. Napa? Nabi Adam, doa Nabi Adam napa? Apa tah dang doa Nabi Adam tah? Apa? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Nah itu bagus kita nih merasa salah. Kita bagus. Nang kada bagus tuh merasa bujur terus. Ya julu nong kananakan adalah napa meminta maaf tuh bagus sekalipun kita kada salah. Meminta maaf tuh bagus sekalipun kita kada salah. Napa lagi dasar salah? Nah itu tah. Jadi bagus merasa hina tuh bagus, merasa banyak salah itu bagus. Ada guru bakesah. Ada murid sidin datang itu, ada murid datang. Guru anu gurena ulun minta ampun lawan pian amun ada salah lawan pian amun ada salah lawan pian ulun minta ampun amun ada salah lawan pian ulun minta ampun lawan pian ujar guru napa berarti merasa kada salah kai kamu amun ada salah ya Allah berarti merasa kada salah berarti nih merasa kada salah amun ada salah minta ampun berarti merasa kada salah ujar guru napa ngaran murid tuh banyak salah lawan guru salah kada beadab ya Allah banyak tak nah waktu belajaran taguring lah macam-macam ya Allah izin keluar sakanya napa ke asrama lah banyak salah lawan guru ya, jadi hati-hati juga pandai lawan guru nih guru amun ada salah ulun minta ampun ujusidin amun ada salah ikam tuh banyak salah lawan guru ngatinya napa wong kayak itu aja ulun minta ampun lawan pian ulun banyak salah nah kayak itu bapandir nang bagus ya Allah ada ini amun ada salah model merasa kada ada salah amun ada salah nah itu adalah ada juga datang tak murid ke guru juga tah. Jadi datang bawa motor ngar nasib seseorang tadi lah. Asalnya bu Honda aja, sepeda aja, cikut sepedanya nih. Rantainya hendak paget, cikut duit ya lah. Sakanya bawa motor. Bela, guru apa apakah sini datang? Bawa motor, alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah. Anu guru berkat ilmu alhamdulillah napa ulun bermotor ujar guru berkat ilmu kah berkat guru kah enggak itu adalah jadi hati-hati juga kenapa karena mungkin ada guru kayak dapat ilmu ini berkat ilmu jadi lah berkat guru juga kayak nah berkat guru kita mungkin ada guru nang mengajar kayak bah dapat ilmu hati-hati juga pandir ada orang datang pian guru ajar ulun kehilangan Honda guru di mana yuk Honda ulun guru ulun kehilangan Honda ulun nengganal itu apa Nmax kah ya Allah di mana yuk Honda ulun guru ujur guru aku kada mencuntan ya Allah nah itu bujur juga itu nah bujur juga betakon di mana yuk guru Honda ulun mun sidin tahu berarti sidin nang mencuntan ngarannya nah itu tuh jadi hati-hati jawaban der betakon gawian tuh ya hati-hati juga tah guru apa gawian ulun nang bagus nah kayak itu tah ya Allah ulun begawi ini kadusayan
artinya minta doakan aja anak ulun gawean anak gurena usah doakan mudah dian kana pulang kita arah kisah Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Isa, Nabi Muhammad nah kana pulang Allah subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من أفضل ذكر لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من خواص المحبوبين لك في خير ولا حبيبنا إلى سائر مخلوقاتك في عافية تامة يا رب العالمين. اللهم اجعل واغسل واهدي وبارك وتقبل ثم قل اللهم عاملنا من أنوار خير فضلك وجودك وكرمك وإحسانك بهذا المجلس المبارك هدية واسلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ذلك ونوجه حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة مع عند الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وعلى كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا إلى رفع الكرس
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين من ذنب من حلال من رضا دنيا آخرة تقبل الله منكم